Ai, kigo vin lang. Ken gari hin tol doh in katin. Tona ho, tona ho kila ta sika. To, ro, ro, tun lha hi Ningchingthem in jong la asah ding, na. Kimneihoi toh la asah hon ding, na. Ahi. Chan. Hok ta. Nang mama ha. Kimhoi la ong. Hoi ve, hoi ve. Molnom KCC che ding kahiuvin, Thursday nilhah a pat a, tu nilhah chan hi, hi ding ahin. Jona chan ipui lhung uva Pathen kathangvah in, houbung mipite hon, tichu lamkai hon, ka insung mite ho toh nehkhom ding ti ahin. Hiche han nehkhom na kichai le kaikhom jong kan vetsah ding ahin, ka chaten in jong la sah ding. Hijeh chun kimangcha ding kahiuvin, achai chan nei vetpi dingin kahin tem uve. Maintain, hoi an chi di ham? Bunia. Bunia? Kikhom ding. Bunia jong chi di. Family a. Bunia jong chi di na. Bunia jong i chi o, kikhom ang chi o. Koi koi na kimu vam, Chingthem bou kimu a pi toh. Anung khu ta ve, gari nung chu. Auto nung chu. Sila, yo gari tabang na. Yo gari tabang ham. He, nei, nei ham. Lam noi lang chu. Lam noi lang he. Sila, papa gari tabang khat na. Chai khei ding ta. He chai na. Lang a lang sa yo. Pau. Au. Kani bi bam ti na na ti na na. Ru te chen na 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 ngen. Na ti na na mu bi na. Wa no. Na hi ham. Kigong lou bi ana ma kun cha khat na na hung vang cha. Oh, bi bi. Mimi. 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 Koi in ham, koi in ham, kei kei lam chu. Koi in ham, koi in ham. Koi in to lut jeng la cha. Silai hi ta cha. Pia se ham. Na bon van hung na u chu na ti chu na. Ka bon. Mi ka sa o. Mi ka sa mama. Ma. Pa chicken tangom papa ho kum. Chinum la. Nga ta hi na. Nga nau. Pasal kidei a na. Aman te hi. Aman te hi. Lha le kipa thu kisei jong le, Pathen in damna eipeh uva, speaker pa ho jong, boi ta jong le, phat ichin ta, inop peh uva, phatna Pathen thu, nili langpi ingai khom uva, isei khom u hi, nem tahsa hi nai in, nelou talou thei, kovin jeh chun committee ho, be toh khan pe, ne khom u te ti. Hoi. Deisahna jal a chu, en hu si na. Hichun, si ne na diuvin, kei, pa lu ta, jong la ta, ne, ne nga te. Ka kipa ve, pa nam ti. Oi. Sa ka ne le he ke bang chu. Nga, nga khat o. Nga, nga, nga. Nga di di, kinoa kine te. Ka ne. An ne nga na ka nga ne te. Ta a ka ne. Nga lu ham. Ta ne. Ya, bo sa ka ne he. Maintain, maintain, na pa maintain, maintain ni tu. Na tam hi tu ya. Cheo bai, che dau te. Chung langa na. Cheo. Kholanga kichol u te. Kholanga kichol u te na. Bro. Te te. I kichol diu hi langa ho. Cheo, hente menten. Cheo. Chita, chita. Oh, kiputa. Nanu le na u hin nga inge. Makho. Hoi dim jing e. Acha, aha ne tho dan hi. Oi. Sem la sut thei hi lo mo. Sita a kholang a khosang a sut ding. Hao. Ka hung ye, anu mu vo. Lai kichol u tin. Chilang jong chu kichol thei ham. Hilang hi ong na, hi nang hilang vo. Kimi, nang ong vo. Nom e. Kahe pui. hon no, ano me. Tun lha la saring teni. Mama kha. Nang jong na. Pai ta na sa anu cho. Tuchung revival program hi thil kidang tah khat tia sei ding ham. Chu, akipat nia kona tuni lha achaina chan hi kop lha lou beh a. Mun dang a hi, hai nau, ipi na bol nom? Nang ni. Mun dang a kichena hi. Coat khat vem khat kia le. Ajing a pat na coat chu kia talou ti tabang a hi ka kiman chu. Ala tu chu hi. Alou beh a na. Akipat nia kona tuni chan a hi. Coat lha lou a ka kivon chu kati. Hichong hi um kha lou na. Madang a. Chom behseh. Hana. Hana chu. Hai ta hi, coat ka bolna hi um kha be lou e. Chong chu sei thei khat na. Chong hi. Nomin, houbung mipi te hon jong nom asa uvin. Kei jong nom kasa in. Kasei bangin. Kita kia kha lou na. Ache. Kasam bol chu la ham te. Akipat a kona kichai gei a. Coat kia ahi. Tuchung revival program hi. Hai ta hi coat ka kha lou e. Kilom sel e. Coat thum. Ajo tamtah vang chu hilou na. Phat seh a kikhel chu hilou. Coat chu thum ka kha. Thum. Success black. Ho khat ve hung ding o. Ding khat ve hilang sa ya. Ho. Full hi thei lou pi ho pi ti. Ti ta. Full lou in jong khat ve nan kah mi a. Okay. Apai. Anomin. Chun lha achaina chan. Maipui Pathen kathangvah in. Mun khat, mun ni ahin. Program akigong banga chele thei lou um jin. Ti chu, mithi hung um na. Ti ho jeh a kaikhom kivo hai ti ho hi. Mun ni a katuh khai. Chu chu anom be pon. Tuchung hi program kigong bang tah in achelha in na. Chi kakipana hin. Chi Molnom KCC a kakimanna, neokhat kan vetsah ahin. Ji kachate ho toh, Lajangphai toh naicha ahi jin na. Nati hin kakimangin. Kakipah in, aban jong, lasahna ho, neokhat khat ana ven nalai utin. In lam kakile kit uva. Sun tin chibai jan tin mangpha kan ti kah lai sea, hung kei vetpi dingin kahin tem uve. Kaneo a pat na hi nasa kana thanopna lampi hi chun. Tulang hin, peh lang anoi phat hin, kahasah tapon hijongle, tunia chu sah da dam kati le, kalungsung sa in sa in kakikah um jeh hin. Kei jong kakikim jou lou sa tin, kahin sah ding hin tin, tuna kahin sah ding hin le, tuna hin, khangdongte atam, khangdongte chunga hin, O khangdong ti la kahin sah ding ahi. Pathen jal in, kakum jong 65 lang ahung hitan, hichan geiya Pathen vahchoi la sa thei a kahung jing thei nalai jeh Pathen kavel in kathangvah e. Ipat jong hi kijing, kithing ahitan hijongle, ahithei dan dan a isah jing mai te, lha pe tau. Amen. Pakai jal in ibonchauvin tou tauhite. Kamasanga la ngai tahtah nei sauvin. Lasa ho jouse chung cheh uva kipa thu lasa khat hina kahin sei. Adehset in Pa Pauma chunga kipa thu avel in kasei ahi. Ama kona ikitilkhou lheh diu katahsan in. Aman eijum sura peh uve. Samkal pa in min lungchim a la isah peh u na. Ion ivet u. Ihin nau, ichon nau, Pathen thu isei nau khat ahin. Achunga kipa thu kasei, kei jong hi kagel jeh le. Chapang chan a tehsepu banga ki-um ahi vang hin, kalungmin a kasam kakansah jin. Kateh nunga la kasah jin, nung kasah jin a. Hiche, chule, insung mite hon la nasah, kakipah mama uve. Chule tin, lamkai te hon, eini khompi uvin, kei bou hilouvin, ka insung mite ho jong eiti uvin. An kane khom un, kanu apa, Pu Semkhai thusei le, atuitui kaneh le karau ji tao kilou kei. Pu Semkhai le atuitui kaneh le karau e ti ama bou e pu mi u sia. Tui kaneh kadam hup ji. Tin Kangpai ka um lai in, naote khat in nang hi diabetes toh jong nakilou e, ati, kei hi atah ba, diabetes toh kilou lou. Vohsa bu keiho khat bu kahi. Ithisan chapang nalai hi jeh a chu kijou nalai hin tin. Kei bou diabetes kahi pon, nan dindoh sah u kanu jong diabetes ahi. Phat khat lai chun min ana sei ji khat chu diabetes hi mihou natna ahi, ati. Ahung ding le thangchate chu hou te ve ta kati. Kei bou hilou kanu jong ve kit. Phat khat a kalou neh lou kami mo thu hilou. Jong kichat uvin Pathen in eivah uvin kakipah in Pathen kathangvah e. Kaneo lai kiti le hen pi thu kiti le. Kaneo lai hin Triple H. Ne ve, WWE a Triple H chu. Ana nu, kahi nu. Ka hero pa hi chu chomkhat sung chu Triple H. Tua hi kahung dam um hi kavet le hepatitis, diabetes, thangcha. Kei hi Triple T kahi na chu. Triple H chu hat um tin kei Triple T vang hi hat mala la na. Thalhahsamna khat kanei. Hijongle thuchih kasim a ahile, thahat sangin thohhat apha jon, ati chu. Khopi khat thunun sangin kitem them apha jon, ati le. Kavet kavet na le nadam thei behseh, nahat behseh a Pathen jong hi nahet lou hi ve ta. Kei bang hin thim chet leu chun kihoupi jong nom na ve tau chu. Ai, thum ni kimang ta. Na kiroi lou mai thei na. Kei bang hin thim chet leu chun kati ji jo bang kum ne. Ni Ita sin pao he ta, yo lang sangkai ho, alungneo khat bulhing lou khat aumin, Khaithang kiti. Abu a chu, golam mai ka kholai le mun te la, abu a imutna kem chu te to mo se suai a chu. Khaithang na mun le mun kisim phat ta mo. Ati le. Di ka sum pa ko si ka ki tho pi pi tan na. Ki lo ko cha ni. seiyin, kipa um lheh jengin, tun jong insung mi ho jouse abon chutah a kipuidoh uvin, ama hi ahung masa chung jong chun ana sei tai. Thangso, Pa Thangso min apu ahi. Sojathang na ahi. Apu chu Mongkot Litan area dinga thihkhen thempen. Heicha chempong a gol lui lai ni mong mong. Amal jong chu. Ai, alin. Gol lui ni mong mong chu Pa Thangso chu. Ata. Pheichom ngen kichen tin na. Hovin kai chi phat le bu toh kha a kichen tu a dang sia tu pheichom jeng. Ahile anu mama jeng in pi jong le. I lolhing uvin tin ka gel in. Achaina in speaker pu in. Eiho koma ngaichat chu ipi ham. Tahsa hatlou na kahi jeh in nataonauva neihin geldoh jing uvin ati chu sumil pou hitin. 24th jan thupi geldoh hitin. 25 ahi, 26 ahi, tu jing uva hin tu nilhah ahi. Abon chun hung kisei le, mi singsa sa avel a sei jong chu, mi mu nom kichan kit lou ding ahi. I lungthim cheh uva ana geldoh hitin, i lhagao hinkho, ana kivetchil taute, ti chu kin jong, achaina kan sei hitin. Lunglut tah in mipi ding u hitin, hal tah in. Houbung number 70 chu, sao hitin, kikhenna, ban lamkao, chabon lamkao, Upa Mangneo na. Chu tun pha ding cha tu hite. Pathen jal a naboncha nading soh kei hite. Check na la thei kha thei si ta. Ta na ka mun thei si ta. Thi mi ka thei sa. Kan kap ding. One, two, three, go. Program chu lolhing tah in Pathen loupina dingin akichai tai. Kakipah e, Molnom KCC houbung mipite ho nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha. Aloinu kahi. Oh, hello. As na kilom, na kilom ho ne. Mina se he di e. Gari thao. As kakipah e. As kakipah e, kakipah e. Henu atam e, henu ngailutna hi atam e, kakipah e. Jason. Kila no to, kila no to, kila no to. Okay. Ne thei kila ta, ne thei kila ta. A kiang kila nge, kipa um. Alum pe, alum pe kimi. Tau, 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 tau. Atam um ni la ta. Kare, nao chu mo ke ring. Kakipah e, kakipah e. Oh, atam na. Jan dap, jan dap ni. Molnom KCC houbung mipite ho toh, tarik 24 a pat na revival program kimang, tuni lha achaina chan, atopna chan, damsel a ipui lhunga Pathen thangvahna kapen, program kachai in, ka family toh in kaneh khom u, achaina kaikhomna kaman uva tua hi in lam jon kahin, kakipah e, mun khat mun ni a, program ho akigong bong a che lou louvin khosunga mithi ti ho ahung um jin, nom, anop ji pon na. Tuchung bang program akigol tabang in, hiti hin akigong to bang in, lolhinna Pathen in eipe uvin, kipa thu kahin sei in chule, tua in lam kajot ahitan, nahon jong neihin jui jing uvin lang, khat le ni nasei jing in, channel, ipi ham, subscriber 100K alhin ding ingah lel cheh uvin, subscribe bol cheh utin, galdot jing ute chule, damsel a ikimuto kit kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le. Mangpha.